He whakawhanaungatanga, he kai tahi ki runga i te pōti Lakeland Queen. Koinei tā te whānau McMahon i haere ai, haerehia ai ki te, ki runga i te Rotorua nui a Kahumatamomoe i tēnei ata o te rā whānau o Ihu Karaiti. Nā, anei a Hinerangi Goodman. He hākari hai whakanui i te wairua o te rā nei, te kaupapa tuataha i kōkirihia ki waenga i te whānau McMahon, me te aha he tīmatanga noa i roto o ngā kaupapa mō te rā. Ko te stuffing, ngā, ngā kaimoana, te heihei, ika, ae, ika. Me haerenga he kai hoki, he hanokoko hoki i runga ra. Rawe. I tēnei tau, he rerekē atu tēnei Kirihimete i ērā o ngā tau ki muri. Heoi, he nui ngā mahi pārekareka mā te whānau. Oh, it's fantastic. Really lovely with all the mokos there and the whole family. It was wonderful. All the family, whānau getting together and all that kind of thing was really wonderful. Thank you. Yeah, and I was to all my family over at Katikati and everywhere else, wish them a Merry Christmas and a great New Year. Pai, where are you? Pai mō te whānau hoki, wā tuatahi, kia haere te whānau katoa ki te tai wāhi pai. Ka tika anō kia maumaharatia ērā kua huri ki tua i te ārai. And all the ones that have gone up at Kauai up there, all our whānau up there, all went up there this morning and, you know, had a little Christmas with them. Engari ko te mea tino pai kē, arā ko ana kōkō me ana haringa mai. I hoatu a tōku matua kēkē ki te, um, i te 50 tāra kia hoko e Perehana, ari hoko au he, um, He remote control um, taraka. Mō te whānau McMahon, tērā pea he haere tēnei, arā ka hoki anō a te tau e tū mai nei. Nā reira mai te whānau ki a koutou katoa. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.